Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dino Rayono dari kelas R NBI 202 914 900 202. Saya dapat tugas dari materi perancangan 2 untuk membuat slide presentasi video yang bertentang dengan materi yang saya buat FreeS. Sebelumnya, sebelum masuk ke materi, saya akan menyampaikan sedikit pendahuluan. Itu tentang beton. Beton adalah campuran dari semen, pasir, kerikil, dan air dengan komposisi tertentu, merupakan bahan bangunan yang dominan digunakan sebagai bahan konstruksi. Hal ini disebabkan karena sifat beton yang mudah dibentuk sesuai kebutuhan penampang pada konstruksi bangunan. Material pembentuknya yang relatif mudah diperoleh, tidak memerlukan perawatan khusus, dan penanganan dalam pelaksanaan yang relatif mudah karena tidak membutuhkan keahlian dan teknologi tinggi. Langsung ke isi materi. Apa itu fly ash? Fly ash merupakan butiran sisa pembakaran batu bara dan bersifat pozzolanik sebagai substitusi sebagian massa semen dalam adukan beton dengan presentasi tertentu. Fa yang merupakan butiran halus hasil pembakaran batu bara dan bersifat pozzolanik selain dicampur sebagai bahan pembentuk semen, juga digunakan langsung dalam adukan beton semen tipe 1. Penggunaan Fa adalah sebagai substitusi sebagian massa semen dalam adukan beton dengan presentasi tertentu dalam menghasilkan beton dengan biaya lebih efisien. Lanjut, mengapa diciptakan? Nah, ini sebagai tanda tanya untuk teman-teman. Beton fly ash diciptakan untuk memperbaiki sifat-sifat beton. Abu bata bara sebagai bahan adiktif filler mengurangi porositas daerah transisi beton, memberikan perubahan kekuatan pada beton, dan menciptakan beton yang ramah lingkungan. Oke, sebagai kita ketahui, kalau kita memanfaatkan semen saja, lama-kelamaan akan sumber daya yang ada di alam kita akan tergerus habis. Nah, untuk mengantisipasi hal-hal yang menghabiskan energi yang tidak terbarukan, maka kita ada menemukan suatu bahan campuran yaitu sebagai pengganti semen, bukan pengganti, untuk penambah, mengurangi penggunaan semen sehingga semen yang kita gunakan tidak selalu banyak, bisa kita kurangi dan kita menghemat. Selain itu, penggunaan batu bara ini, batu bara ini juga akan menciptakan beton yang ramah lingkungan dan ekonomis, sehingga kita
akan bisa mengirit biaya yang kita inginkan. Next, lanjut. Bagaimana reaksinya yang ditimbulkan? Abu terbang, sebagian pozolan mempunyai ketahanan terhadap agresi sulfat dari air kotor dan mengganti sekurang-kurangnya 20% dari semen di beberapa negara maju sudah digunakan. Oke, penggunaan abu terbang ini sudah booming atau sudah menyebar luas di beberapa negara maju, yaitu karena sifatnya yang ekonomis dan ramah lingkungan, maka banyak peminat yang telah menggunakan batu terbang ini sebagai bahan campur-campuran yang akan digunakan di proyeknya tersebut karena menghasilkan kekuatan yang lebih dan harga yang sangat sangat murah. Oke, next. Berbagai penelitian mengenai pemanfaatan abu terbang batu bara sudah dilakukan untuk meningkatkan nilai ekonomisnya serta mengurangi dampak buruknya terhadap lingkungan. Saat ini umumnya abu batu bara digunakan untuk pabrik semen sebagai salah satu bahan campuran pembuatan beton. Next, lanjut. Batu bara memiliki berbagai keunggulan yang amat beragam di antaranya. Yang pertama, penyusunan beton untuk jalan dan bendungan, penimbunan lahan bekas pertambangan, bahan baku keramik, gelas, batu bata, dan refraktori. Yang keempat, pengisian aspal, plastik, dan kertas. Yang kelima, pengganti dan bahan baku semen. Oke, untuk selanjutnya itu ya kesimpulan. Kesimpulan dari saya, semen Portland merupakan pengembangan semen tipe 1 dengan penambahan kandungan Fa mencapai 23% yang pada produksinya membutuhkan suhu pembakaran yang lebih rendah dari semen tipe 1. Semen ini dibuat sebagai bentuk kepedulian pihak industri terhadap masalah lingkungan yaitu penghematan bahan bakar tak terbarukan serta mengurangi polusi industri ke udara. Penggunaan semen ramah lingkungan menghasilkan bangunan green konstruksi. Sekian dari presentasi dari saya. Bila ada kurang-kurangnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.